الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء، الشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن أحمد القاضي، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالدة أحمد عبد الله، إخواننا، أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه: قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، dhâbu sapa Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sab'atun utawi wong pitu iku yudhilluhum ngaup-ngaupi ing sab'atun sapa Allahu Ghustè Allah, fi dhillil arsy ing dalem aup-aupanè Arasy. Yudhilluhum, yudhilluhum paring aup-aupan, sab'atun utawi wong pitu iku yudhilluhum ngaup-ngaupi hum ing sab'atun sapa Allahu Ghustè Allah, maringi pangaupan, katedduhan, fi dhillil arsy ing dalem aup-aupanè Arasy. Yauma la dhilla ing dalem dinane ora ana aup-aupan iku maujud. Yauma la dhilla ing dalem dinane ora ana aup-aupan iku maujud illa dhilluhu anging pangaup-aupane Gusti Allah. Nèka ampon masyhur hadis nèka, populer hadis nèka, sering èsampèyaghi bân para ulama. Tinggal bagaimana kita mengamalkan hadis nèka, karena hadis nèka pon ta' asing, sering èpèrengngaghi bân sering èsampèyaghi. Taib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tujuh orang yang kelak di hari kiamat akan mendapatkan naungan dari Allah di hari tidak ada naungan kecuali naungan Allah, yakni Arasy. Sè bâri' ampon èjellassaghi tentang keadaan tello golongan, ghi panèka munafikun, kafirun, mukminun. Kemudian, saat nèka adâ' op-aopan, kecuali Allah Ta'ala sè aparèng pangaopan kasalameddhân. Bân saat nèka keadaan yang sangat panas, semma'an arè nèka lurus è attassa cèthagghâ manossa. Adâ' kajuwân, adâ' tempat sè naong, sobung. Baik nèka terop, gazebo, tempat-tempat sè naong nèka tadâ'. Essèna panas kabbhi. Nah, orèng pètto' nèka sè bhâkal salamet, sè bhâkal naong ollè op-aopan, ollè ong-naongan dâri naongnga Arasy, Arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Pertama, imamun, siji pemimpin, adilun, kang adil. Nè bagian pejabat nèka jrejjebbhân ngèdhing nèka. Ngota'a ngèdhing nasehat nèka. Pertama adalah pemimpin sè adil. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, melalui malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Èngghi panèka hadis panèka. Bânnè tanpa alasan Allah Ta'ala menempatkan seorang pemimpin dari tujuh golongan èsabâ' neng pertama. Pertama, pemimpin sèra sè adil. Bânnè tanpa alasan. Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala menyampaikan wahyu disampaikan kepada Nabi, kemudian oleh Nabi disampaikan kepada kita. Tujuh golongan yang pertama adalah pemimpin adil. Bukan tanpa alasan. Pertama kali pemimpin sè sabâ' è adâ'. Anapa? Karena kehidupanna pemimpin nèka bukan hanya untuk pribadi, tapi mencakup orèng bânnya', kemaslahatan umat. Makanya sabâ' sè pertama, pemimpin sè adil nèka. Allah mengawali tujuh kelompok nèka diawali dengan pemimpin sè adil bukan tanpa alasan. Bâdâ alasanna. Napa alasanna? "Li'anna hayatahu lahu wa linnas." Karena kehidupannya pejabat, kehidupannya pemimpin bukan hanya untuk pribadi, akan tetapi kehidupan mereka menyangkut dirinya dan menyangkut nasib orang banyak. Mencakup nasib rakyatta. Mon karo mèkkèr tabu'na malolo. Mèkkèr kasejahteraanna malolo. Abâ'na dhibi' tok, tapè ta' mèkkèr orèng laèn, ghi' ta' adil nèka nyaman. Karena menyangkut kehidupanna orèng bânnya'. Nèka adalah imam atau pemimpin sè adil nèka. Pasèra orèng sè adil nèka? Man huwal adil? Kriteria pemimpin sè adil nèka al-kasir li syaukati dhulmah. Al-kasir li syaukati dhulumah. Sè pertama adalah orang yang mematahkan duri orang-orang yang zalim. Wal mujrimin, bân orèng-orèng pelaku kriminal, pelaku kejahatan. Mesthèna pemimpin nèka harus mampu mematahkan nèka, karena nèka merugikan orèng bânnya'. Anè ta' terjadi, justru pemimpinna sè dhâddhi duri. Èoplos la Pertalite dhâddhi Pertamax, ora bânnè rèng gendheng, ora terpenter, ora. Dhâddhi pejabat nèka mola dhâri attas sampè' tingkat sè palèng mabâ nèka tanggung jawab kaangghuy nèka. Tanggung jawab rajâ nèka neng arsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè èkoca' pemimpin nèka al-kasir, yang mampu mematahkan, memecahkan, li syaukati dhulumah, duri-duri kezaliman, wal mujrimin, dan tindakan-tindakan kriminal atau tindakan-tindakan kejahatan, anèka semestèna. Tugassa pejabat nèka. Karena rakyat nèka ta' nyandhâr ka sèra, Pak. Ghi nyandhâr ghi dâ' pejabat. Sebagai orèng towa, wa huwa sanadud du'afa wal masakin. Mereka adalah sandaran kaum du'afa dan orang-orang miskin. Nah, dengan pemimpin sè adil nèka, wa bihi yantadhimu amrun nas. Dengan adilnya seorang pemimpin, adilnya seorang pejabat, yantadhim. Teratur odi'na masyarakat nèka, aman. Ibadah tenang, adâ' tako'-tako'an, tako' sapè èlang, tako' embi' èlang, tako' bungko kamaso'an malèng. Faya'manuna ala arwahihim, dan mereka merasa aman atas diri mereka, nyawa mereka, wa amwalihim, dan mereka merasa aman daripada gangguan-gangguan harta-harta mereka, wa a'radihim, nama baik mereka, pribadi mereka, adâ' serangan secara zahir, secara batin. Nèka tugassa, pajhât, Pak. Yâ, mon ta' bisa, jhâ' dhâddhi. Malè ta' termasuk ancaman sè nomer duwâ' nèka. Adapun pemimpin sè adil nèka, sè mematahkan kedzaliman, sè bisa nyompet daripada kejahatan, okom kabbhi. Jhâreng masè la ngabi' ghân aratosan triliun, adâ-adâ rowa. Ngèr-sengngèran. Adâ' tako'en, adâ' todus samponna. Nyengngèr, Pak, nyengngèr. Anèka sè kaddhu. Nah, untuk Menjadikan seorang hakim otabâ imam sè adil nèka ghi sulit, sulit. Tapè bânnè tadâ', bâdâ, bâdâ, tetep bâdâ. Pemimpin sè adil nèka bâdâ, kèng jhârâng ponan. Jhârâng. Dhâddhi adil nèka al-kasir, sè mampu memecahkan, mematahkan duri-duri kezaliman dan kejahatan. Bânnè dhâddhi pelaku kejahatan. Sè tao hokom tamba èn-maènan hokom. Repot. Sè tao hokom tapè èn-maènan hokom. Orèng soro taat hokom. Orèng soro majâr pajek. Dhing majâr pajek èpaghemmet. Hah? Èkemplang, repot nèka. Adapun pejabat sè adil nèka, al-imamul adil, sèra? Imam ataupun pemimpin yang adil secara umum mengikuti perintah Allah. At-tabi' li awamirillah, li awamirillah. Pejabat atau pemimpin anèka sè adil nèka al-adil, al-imam al-adil, yakni at-tabi' li awamirillah. Karo nèka tok pon. Mematahkan duri-duri kejahatan dan kezaliman, kemudian dia mengikuti perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fayadha'u kulla syai'in maudhi'ahu min ghairi ifratin wala tafrit." Maka pemimpin yang adil, dia akan menaruh segala sesuatu pada tempatnya tanpa kelebihan dan tanpa kekurangan. Orèng adil nèka sebagaimana orèng towa andi' ana' lèma', masalan. Cacana SMP, alè'en SD kelas 6, alè'en polè SD kelas 4, alè'en polè kelas 1, alè'en polè TK. Tantona biayana lebbi rajâ nèka. Bânnè berarti pas èpukul rata, molaè SMP papadâ bhâreng TK. Bânnè, bânnè sanèka, bânnè rèng adil nèka. Mampu menaruh pada tempatnya, pada porsi masing-masing. "Fayadha'u kulla syai'in maudhi'ahu," setiap sesuatu ditaruh pada tempatnya, "min ghairi ifratin wala tafrit," tanpa berlebihan, tanpa mengurangi. Ya, mon sangona sè lebbi kènè' cokop bârâmpa, 5.000 masalan. Ghi mon SMP 5.000 korang, parkirna tok la 2.000. Bân saterros, nèka berarti orèng sè bijaksana, al-adil, nèka adalah al-hakim yang bijaksana. Ghi harus bijaksana. Ah, bijaksana. Jhâ' rèng bayi, kan ana' sè bâdâ sè bayi, èsangowè kèya bayi. Bayi tao pèssè, rèng ta' tao pèssè. Iyâ, embu'en sè tao. Tellasan marè sè nèka, kèbâ ana'na kabbhi. Setor, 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 setor. Setor, titip, titip, kaloppaè la anjing gini. Dhâddhi Bank Mandiri. Bank diri sendiri. Ya. Dhâddhi mon kana' kènè' ghi ta' bânnè sanèka maksodda adil, polana 10.000, 10.000 kabbhi bhâreng bayina, bânnè. Nyabâ' bhâreng è kennengnganna. Sanèka, nèka nyamana al-imam al-adil. Dhâddhi, bânnè dhâddhi palakona, mangkèn kan dhâddhi palakona. Bansos, èkèco' bansossa. Kan repot, subsidi, èkèco' subsidina. Terros, sombhângan, èketthok. Èsonnat, mon èsonnat karo kala' co' koncona rènjhâ, èketthok bhâreng nang-dânangnga kabbhi paghemmet. Dhâddhi mon ollè 100 juta, ya karè 50 karè sè èketthok. Dâri pusat, ghâgghâr ka Jawa Timur, Jawa Timur ghâgghâr polè ka kabupaten, dâri kabupaten ghâgghâr polè ka kacamatan, dâri kacamatan toron ka dhisa. Dâri 100 karè saghâmè'. Dhâddhi bânnya'an ketthokanna. Saghâmè', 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 saghâmè'. Ya, wallahu a'lam. Mon ta' sanèka ta' ollè. Karna pon carana sanèka. Ghi ta' onèng, ghi bâdâ ngara sè ta' sanèka ngrepot malarat. Jhâreng dana untuk Qur'an sè bâgi ka masjid lagi kè'-kèco'. Padahal dana Al-Qur'an, dana hibah. Wallahu a'lam. Ghi nèka pon ammatul balwa nèka pon, musibah sè umum nèka ponan. Ghi repot kèya. Orèng soro patuh ka hokom, tapè sè tao hokom melanggar hokom. Orèng soro majâr pajek. Mangkèn mon ta' majâr pajek nèka pon sè èsanksi. Bâdâ alat untuk mendeteksi orèng sè ta' majâr pajek. Dhing majâr pajek karo makanè dhânyang. Tao dhânyang kakè? Sè ta' lem kennyang ro lho, dhânyang nyamana, ndâ' bânnya'an pa-apa. Masya Allah, Masya Allah. Ghi sanèka sèfatta manossa nèka. Mon kadhung la ta' tako' ka Pangèran, adâ' sè èkatako' sakalè. Taib. Dhâddhi mon pamimpin sè adil, ghu-lagghu bhâkal ollèya napa? Pangaopan dâri arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna ahabban nasi ila Allah azza wa jal yaumal qiyamah wa aqrabuhum minhu majlisan." Sesungguhnya manusia yang paling dicintai oleh Allah, wa aqrabuhum minhu majlisan, dan yang paling dekat tempat kedudukannya di hari kiamat, orèng sè palèng semma' ka Ghustè Allah, orèng sè palèng èkacintai dening Ghustè Allah, pasèra? Imamun adilun, imam sè adil. Pemimpin, pejabat sè adil. Sè betul-betul mèkkèrè ongghu ka ra'yat nèka. Bânnè nyangsara'aghi ra'yat. Tapè sabhâligghâ, "Wa inna abghadhan nas ilallahi yaumal qiyamah wa asyadduhu adzaban." Adapun orang yang paling dibenci oleh Allah daripada manusia, dan orang yang akan mendapatkan siksaan yang paling pedih, sè palèng sara, ya, sè palèng jauh dâri Ghustè Allah, palèng èbhendhu dening Ghustè Allah, bân palèng ollè sèksaan sè palèng sara, imamun jairun, pamimpin sè zalim. Pamimpin sè zalim nèka adalah ghu-lagghu neng akhèrat adalah orèng sè palèng èbhendhu dening Ghustè Allah, orèng sè palèng jauh dâri Ghustè Allah, bân orèng sè palèng sara sèksana. Nèka dhâddhi antarana sowarghâ bi' naraka jabatan rèya. Bânnè karo en-maènan. Antarana ollè ridhona Ghustè Allah bân antarana ollè bhendhuna Ghustè Allah. Bânnè urusan ènthèng jabatan nèka. Ghi semakin tèngghi, semakin resiko semakin besar. Ghi mon RT, RW, sabârâmpa, ta' padâ enga' patèngghi, patèngghi ta' enga' camat, camat ta' enga' bupati, bupati ta' enga' gubernur, gubernur ta' enga' presiden. Bân saterrossa ampon sanèka. Èngghi mon adil, arèya palèng semma' ka Pangèran. Mon nyalon adil kabbhi, ta' pan nyalon. Dhing-dhâddhi, waduh. Nga' lar bârâsso. Mon ta' ngèkkè', ngellè'. Mon ta' ngellè', ngèkkè'. Pokon nyèpa' nyandung nyandeng jhâbâ, napok nampèlèng, ollè to. Aparèyan malolo. Ya. Bâdâ polè ancaman dâri Nabi, "Ma min 'abdin yastar'ihillahu ra'iyatan, yamutu yauma yamut, wa huwa ghasyun li ra'iyatih." Tidaklah seorang hamba yang diserai Allah untuk memimpin rakyat, yastar'ihillahu ra'iyatan, diberikan kesempatan untuk memimpin rakyat, bânnè karo mimpin rumah tangga nèka, bânnè karo mimpin bârâmpa orèng, sadhisa èpimpin nèka bi' rèng sorang. Yauma yamutu, yamutu yauma yamutu. Kemudian dia mati di hari dia meninggal dunia dalam keadaan apa? Wa huwa ghasyun li ra'iyatih. Dia menipu terhadap rakyatnya. Nipu dâ' ra'yatta. Ra'yatta sè dhâddhi korban penipuan. Dâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Illa harramallahu alaihil jannah," kecuali orèng ghellâ', pejabat ghellâ', haram hokom maso' naraka. Maso' sowarghâ, wajib maso' naraka. Haram maso' sowarghâ, wajib maso'. Wis. La jhâ' terro dhâddhiyâ. Tèmbhâng car-kacèr sampèyan akhèrat. Yâ, mon karè kadhung dhâddhi, yâ pateppa'. La dâmma la karè kadhung. Mon enten, jhâ' coba-coba. Arèya antarana sowarghâ bi' naraka rèya. Bânnè ta' ollè, bânnè larang, silakan. Èpadhâddhiyân apa ana'na bi' sampèyan, terserah. Dhâddhiyâ patèngghi, dhâddhi bupati, dhâddhi DPR, dhâddhi, terserah apa can sampèyan. Kèng mon niyat ta' ampon niyat jhubâ', niyat bânnè untuk ajhâlannaghi aghâma, untuk membantu umat Islam nèka jhâ' coba-coba, jhâ' coba-coba. Kadhu, kadhu. La parcajâ, ra? Ta' kowat, Pak. Ma' dhâddhi karo orèng sè biyasa. Sayyidina Umar bhâi ècocco kok gara-gara jabatanna. Sayyidina Ali racon, Sayyidina Utsman èpatè'è. Gara-gara jabatan kabbhi. Dhâddhi, untuk dhâ'âr masakèra'a pemimpin nèka sè cerdas akalla, sè pènter akalla, tetapi bânnè cerdas untuk memperkaya diri, tapi dhâ'âr masakèra masyarakat betul-betul aman, tentrem, èngghi. Dhâ' nèka sè èkakerrong. Sè èkakerrong. Yah, tapè mangkèn, masya Allah, pon la penyakit-penyakit sè sulit untuk èhindari, amponan. Mulai dari kelas paling mabâ sampai kelas atas nèng mon saanyama korupsi, saanyama ngèco' nèka pon la dhâddhi tradisi, ponan. Ampon la biyasa. Ghosyun, nipu. Hah? Curang, berbuat curang. Ngghi sabhârâng la hasil curang kabbhi kok. Rowa hasil curang, hasil curang, jhâ' ollèna curang. Dhâddhi din-dhâddhin kabbhi, bânnè dhâddhi karo din-dhâddhin. Ghi rèpot mon nganèka. Orèng soro patuh tapè dhisa ta' pernah patuh. Hokom èbâi-ghâbâi. Dhâggi' dhing la ta' cocok, èobâ. Dhing cocok, ta' èobâ. Pokolla ala kulli hal, sanyamanna dhibi' èngghi mangkèn, kèng ghu-lagghu. Wuh, sulit ghu-lagghu nèka. Èngghi, mon bisa hindarè, mon bisa hindarè. Malè ta' dhâddhi bârâ'â la. Ampon la bânnya' buktè la, jhâ' nyatanya, jhâ' tanya, jhâ' tanya. Kabânnya'an ghâllu buktèna amponan. Mola ta' kowat nèka ampon. Car-kalacèr aghâmana sampèyan. Mola urusan jabatan nèka. Bâ matè orèng, Pak. Matè orèng. Menjaragi orèng, matè'èn orèng, menfitnah orèng, macem-macem carana ponan untuk mempertahankan kekuasaan nèka. Ajjhâ', jhâ' dhâddhi cita-cita. Mon pajhât bi' Ghustè Allah la pajhât ètakdir dhâddhi, apa boleh buat? Ta' terro saongghuna. Kèng Allah Ta'ala kasokan madhâddhi, nèka ghuna'aghi untuk kesempatan mompong abâ' rèya èberri' kalebbiyan saanyama jabatan. Malè kèyaè ro bânnè karo lèbât lèsanna malolo, tapè mon pejabat lèbât tanda tanganna, èlarang rowa, èlarang rèya, èlarang madâteng rowa, èlarang. Ah, mola nèka nga' nèka. Kerja sama ongghu antarana ulama bi' umara nèka. Kerja sama ongghu. Jhâlân ongghu. Aghâma nèka mapan mon nga' nèka. Bi ilmil ulama, bi adlil umara, kalabân adilla para pejabat, para umara, bân kalabân èlmona para ulama. Nèka termasuk qiwamud dunya, termasuk kakowatanna dhunnya nèka. Bi adlil umara, wa bi ilmil ulama, kalabân èlmona para ulama. Tayyib, dhâddhi ghu-lagghu sè bhâkal ollè pa-opanan, pemimpin sè adil. Pemimpin sè adil. Pemimpin sè adil adalah pemimpin sè mampu mematahkan duri-duri kezaliman. Yang kedua adalah pemimpin sè patuh ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, nèka. Mèkkèr, mèkkèr ka ra'yat ongghu, kan. Ya Allah, jhâ-ngajhâ majâr pajek. Èngghi majâr pajek, mellè SIM, majâr rowa, majâr rèya. Dinganoè paghemmet. Mara ra, ngaku adâ' hisabanna ghu-lagghu, jâ. Kakan, jâ. Patadâ', Cong, pong ghi' dhâddhi kakèna. Jâ' patadâ', Cong. Ngaku ta' perrè'na ghu-lagghu antarana sowarghâ bân naraka nèka. Haram maso' sowarghâ orèng nga' nèka, Pak. Haram maso' ka sowarghâ. Adhu, odi' karo nèng sakejjhâ', 60 sampè' 70 taon. Hah? 60 sampè' 70? 70 taon. Bânnè kaulâ ta' bânnè ngalarang dhâddhi pejabat, torè kè mon niyatta saè sampèyan. Ghi' pola arè buru soro dhâddhiyâ pola, pola bâdâ sè terro dhâddhiyâ. Kèng ta' kèra dhâddhi kakè ta' andi' pèssè. La pola andi' pèssè, mènta la ta' nga'-ngangan, bâ. Bhender tok la bârâmpa. Mayoranna, bisa mayoran bâgiyân dhânyang. Adhu, kennyang, ah. Adhu. Ngobubur ella. Masya Allah, mator moghâ salamet kaulâ bân panjhennengngan. Ta' ero katerro, ta' ro-terro dâ' bat-jabatan, tè. Ya, bânnè nèka tok. Bânnya'. Terro dhâddhi katowana tahlil, ya bâdâ. Jhâ' bâdâ bâjârânna. Bâdâ orèng laèn dhâddhi rè pegghel karo katowana tahlil. Dhâddhi khadimul majlis, katowana majlis. La atokaran, la ngabâi majlis dhibi'. La, ghi' bân saterrossa pokok napso nèka ponan, napso ponan. Rebbhu'ân dhâddhi imam, jhâ' taon sè è adâ' engko' dhâddhi imam tarawih, mè' ghântè. Polana dhâddhi imam tarawih, la ngambu, la ngamok, alapor, po. Lengngang sè todi'. Imam lè cocowa. Sè ollèya pèssè ghi' bhendhâng, ghi' bânnè okoran pèssè mon nèka, pon, sobung, pon. Bânnè okoran pèssè, ponan. Ghi' karna ponan syahwat, karna napso. Aropa pejabat bânnè rèng ta' andi', ropa. Ghi' soghi. Bâjângaghi sampèyan. 980 triliun. Para' 1000 triliunna bârâmpa jhâ' nolla. Mon sajuta jhâ' bârâmpa? Lèma' apa ennem? Ennem, sajuta ennem. Mon samiliar, aghâ ta' mètongan nolla ta' tao. Mon satriliun, aris 1000 triliun rèya, sè èpatadâ' rèya. Masya Allah. Bânnè ta' andi' bânnè. Ghi' karna napso nèka ponan. Ta' terkendali ponan. Adhu, jhâ' ghun karo ngakan sapèrèng du pèrèng. Ma' dâlâ ngala' dina orèng, Pak. Masya Allah, ini karena bânnè ngènom biyasa, ngènom Pertamax. Ta' ngènom es teh, ngènom Pertalite, èberri' sumbo, dhâddhi Pertamax. Salamet engko' solar tok, ta' ngangghuy bensin, ya. Ta' termasuk korban engko', ta' patè apèsowan kaulâ. Ina. Terrossaghi, haram ongghu ka sowarghâ jârèya. Naraka kabbhi. Ghi mon sampèyan pola andi' ana' terro dhâddhiyâ nèka, ghi ta' ponapa sokor sangowen bekkalen kakowadhân iman nèka, sopajâ èsto-èsto bâdâ rasa nèser ka ra'yatta nèka, rasa bellas ka ra'yatta, bânnè dhâddhi korban ra'yat nèka. Nèser ongghu ka ra'yat, dâ' remma dâ' ana' rowa la, Pak. Jhâ' rèng pejabat è bapa'an. Wah, bapa'an mèlhè, mèdhing bapa'an. Hah? Tayyib, pon. Tako' tamba jhârèjhâbhân ngalè bâbâ la. Nomer dua, orèng sè bhâkal ollèya pa-opa'an, wa syabbun lan pemuda, arè' nom, nasya'a kang urip, sapa sè syabun, sapa sè arè' nom nèko wau, urip fi ibadatillahi, ya, nasya'a kang tumbuh, kang urip, kang cokol, kang semangat fi ibadatillahi tabaraka wa ta'ala, ing dalem ibadah maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Pemuda sè semangat ibadah. Ghi mon la towa semangat ibadah, dhu dâmma jhâ' la towa. Masih wa-towa dârâ, Cong. Paju kèya, Cong, jhâ' la towa. Dhu sasè endâ' ta' kèra paju, mon, Ma'. Ghi' ngodus semangat ngajhi, darusan, pasa semangat, tarawih semangat, darusan semangat. Ghi' mon la towa. Pas kacamatan la ngoldè rowa. Ngoldè, ngoldè dâ' iyâ. Adarusanna. Nomer bârâmpa congèk. Sè engko' la ngoldè ghi satèya. La ngoldè kabbhi orèng, jhâ' engko' sabbhân la bilân kaulâ sepedaan montor masih ta' dâmaran ngetella' bilis nyabrang jhâ' ngetella' engko', Pak. Kèng dhuri paddhângnga mata, abâ satèya. Apè' campè' kabbhi sè nalam. Èngghi. Iyâ, mon la seppo, maca Qur'an. Mon la ngoldè. Mon la ngoldè, dè, ngangghuy kontrol kambing, rowa. Iyâ, dè, iyâ, ento. Dâpa' dimma, Cong? Sa'at aku dât-ngodât. Wuh, penyakit, èko. Sala la ta' ngetella', tengel, Pak. Ngepas, wis. Dhâddhi masè bhâkal error ta' èdhing, pancet. Masè la sala maca Qur'an pancet. Terros pancet. Los. Masè la ta' patè èdhing. Nomer 250. 200. Qur'an satèya ta' padâ bi' Qur'an bilân, Cong. Udah emmek deh, ya. Nunggu udah emmek, dhâddhi ngèdhing kabbhi orèng, anasehat. Qur'an bilân jâ-rajâ tolè, mesti nè'-kènè'. Pè'-campè', ta' tokèng matana sè pè'-campè'. Èngghi mon ghi' ngodâ, èngghi èbângga'aghi, Allah Ta'ala pun bangga. Èbângga'aghi bi' Ghustè Allah dâ' sakalèyan para malaèkat. Congo', tang kabulâ rè ghi' ngodâ, tapè semangat ibadah. Èpatadâ' kaangghuy ngafallaghi Qur'an, belajar, mutola'ah. Wah, nèka pemuda sè pajhât mola towa karè kastana, Pak. Karè kastana. Jhâ' kèng sakènga acarèta masa towa dâ' masa muda nèka. Dhu, jhâ' enga' engko', Cong, jhâ' enga' engko', Na', jhâ' enga' engko'. Karè kastana. Ongghuwân, ongghuwân, Pak, jhâ'. Orèng mola karè mola seppo nèka ta' bisa dâmma. Ta' bisa, ponan. Ngajhi la ta' samporna, ibâdâ ta' samporna, la nyong-ronyo. Ma' ta' tarawih ka tèmor, ma' bhunter ghâllu è tèmor, ngallè dâ' di bârâ'na. Iyâ, mamma sè sala. Ngallè ka bârâ'. È bârâ' iyâ pancet bhunter ghâllu, iyâ tanem marpajâ la. Iyâ dâ' iyâ jiyâ la tarawih la. Èngghi, la seppo. Dhâddhi mon ghi' ngodâ nèka, semangat ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka ghu-lagghu neng akhèrat bhâkal èberri' pa-opapan neng aras arè kiamat. Mola towa ngapallaghi apa? Jhâ' konci nyanyè' kaloppaè. Nyanyè' ka sèngsal kontakka. Ngajhi rè kaloppaè. Molè. Sepèdana ta' èghibâ ma' Ji Busro. Abâli polè, sepèdana kaloppaè. Lah, ma' bisa. Lah, satengnga pèkon ma' Ji. Bongkè dâ' attas dâ' bâbâna kodhu adâlè. Dâ' bâbâna pèkon kèya, kèng. Kèng pèkonna anè, mon pèkon ka attas kan kaloppaè bhârengnga. Mon pèkon ka bâbâna. Bilâ? Bâgi buru kan ghi' buru marè. Bojho apa jhâ' ghi' turu? Pèkon ka bâbâna ghâjâ. Abâli polè, ma' Ji, sendhemmè bi' ghulâ, ra ma' Ji, jhâ' mè' kaloppaè. Bâri' sè kaloppaè ngara, sepèdana kaloppaè, ma' Ji. Molè anyong-nyongan. Iyâ, dâ' iyâ, cè' la seppo. Ghi' ta' ngodâ'â terros, kabbhi ra, towa'a kabbhi. Towa'a kabbhi ta' kèra ngodâ. Mompong ghi' ngodâ. Darusan ibâdâ. Dâgghi' kakè mon la dhâddhi Android, bân. La layar sentuh, maèn dulitan. Yâ. Masya Allah. Tayyib. Nomor tello'. Wa rajulani, lan wong loro, tahabba, kang saling asih-asihan. Sapa sè rajulani? Yakni saling mencintai, saling asih-asihan fillahi, krana Gusti Allah. Ko' senneng dâ' orèng rèya? Arapa? Polana èberri' otangan, ta' maso'. Engko' senneng dâ' orèng rèya, polana orèng rèya lambâ', bânnè. Lillahi ta'ala, karna engko' akanca orèng rèya, engko' ma' semangat ibâdâ. Engko' agolong orèng rèya, engko' senneng maca Qur'an, engko' senneng sholawat, hadir majelis-majelis sè bhâghus. Asemma' dâ' orèng rèya, engko' akanca orèng rèya. Cinta ko' ka orèng. Bâdâ orèng sè saling mencintai karna Gusti Allah. Oh, mon abit ta' katemmo, "Yo, so, dâ' remma kabhâr, sehat, masya Allah, sehat, alhamdulillah." Haju abit ta' katemmo, padahal coma jarak neng seminggu otabâ 2 minggu. Ghi' mon karna cintana karna èberri' otangan, ya pantes. Wis adâ' la rèng bellas sadhunnya jiyâ. Ya, jhâ' berri' otangan, jhâjhâl jhâ' berri'. Orèng palèng morsal ya jiyâ. Orèng palèng jhuwâl ta' berri' otangan. Dhâddhi, cintana ghellâ' bânnè karna tendensi sè laèn. Fillah karna Gusti Allah. Biyâ bâji' karna Gusti Allah, cinta karna Gusti Allah. Rè rajulani, lakè' bânnè èsoro cinta, cinta enga' cintana lakè' binè, bânnè. Bânnè ghâbây dalil dâ' lakè' binè, cinta, cintai aku karna Allah, è dimma. Rèng binè dâ' rèng lakè' cintai karna Allah, ta' bisa, Pak. Èngghi, karna ghântengnga, karna dhunnyana, la wajar jâ la, biyasa. La mon cinta rèng lakè' duwâ' cinta dâ' sèra sampèyan, karna engko' orèng cinta dâ' orèng rè karna orèng sè noduwâghi engko' ka jhâlân sè bhendher. Engko' atobhât sabâb lantaran orèng jiyâ. Oh, bhâghus nèka. Cintaè orèng nga' nèka mon gara-gara sampèyan cinta dâ' orèng nèka, nambâi sampèyan semma' ka Ghustè Allah, nambâi tobhât, nambâi semakin semangat ibadah. Oh, jhâu-jhâu. Pecinta karna Ghustè Allah. Nomor sanapa nèka? Nomor tello'. Nomor empa'. Wa rajulun, lan wong lanang, thalabathu, kang nyoprè hu ing rajul sapa imra'atun wong wadon, dzata jamalin, kang anduwèni rupa ayu. Dalam tanda kutip, nyoprè nèka mencari, yakni bimakna mengajak kepada sesuatu atau perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni perzinaan atau muqaddimatuz zina, bhârâng sè ngajhâk ka zina. Faqala, mongko ngucap sapa si syabun, sapa si, napa, sinten, rajulun, "Inni, satemmen ingsun iku akhafu, wedi sapa ingsun, wedi Allah ing Gusti Allah Rabbal Alamin kang mangerani wong alam kabeh." Bâdâ orèng binè' raddhin, ngajhâk, nelpon kadâ', a-WA kadâ'. Ya biasa, pertama, kèng rata-rata rèng lakè' sè ngarayu nèka, rata-rata pon, sè dhâddhi buayana jâ rèng lakè'. Lubang buaya jâ jarang. Sè dhâddhi rèng lakè' nèka sè tokang jhâk-ajhâk, pajhâ. Tokang ngarayuna nèka rèng lakè'. Rata-rata lumrana, karena rèng binè' rajâ todus. Ya bâdâ rèng binè' sè ta' andi' todus, tapè jarang, sehingga bângal ngajhâk dâ' orèng lakè'. Bâdâ orèng binè' raddhin, soghi, ngajhâk ka sampèyan. "Aok tang lakè mompong tadâ'." "Anjo' engko' tako' ka Ghustè Allah." Ya moso', lagghu' èajhâk polè, "Inni akhafullah." Èajhâk polè, "Inni akhafullah." Sampè' ècarèta'aghi bâdâ orèng tokang cè'-meccè'. Bâdâ orèng tokang cè'-meccè' perabotan rumah tangga, tokang meccè' lampu, tokang meccè' kipas, tokang meccè', walhasil peralatan rumah tangga. Nah, orèng binè' nèka abit terro dâ' orèng lakè' nèka. Ghântheng, orèng nèka ècarèta'aghi neng Irsyadul Ibad nèka. Bab tako' dâ' ka Ghustè Allah. Ampon, bhâreng pon la bâdâ kasempatan, olokaghi dâ' pembantu binè', aro olokaghi tokang cè'-meccè' ro maso' ka tang kamar, tang kamar bâdâ bhâreng sè rosak. Maso' ka kamar. È dinna', è dinna', è dinna', è dinna', è dinna', dengan berpakaian pon molaèn, pakaianna pon molaè menggoda, ampon. Dengan berpakaian-pakaian sè ta' senonoh. Bhâreng pon maso', èduduwaghi beccè' kancèng kamarra. Tapè orèng lakè' ghellâ' tettep ngoca' tako' ka Ghustè Allah, "Inni akhafullah, inni akhafullah," tako' ka Ghustè Allah. Sampè' pada akhirnya alonca' dâri cendhèlo. Karena ta' nemmo jhâlân polè. Ta' nemmo jhâlân polè, sedangkan orèng binè' nèka maksa untuk berbuat perzinaan, ngajhâk azina, melanggar dâ' ka napa sè èlarang dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir orèng lakè' nèka memberanikan diri alonca' dâri tingkat sè dâri kamar è attas nèka. Akhir Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan malaikat untuk nyangghâ' si pemuda, si rèng lakè' ghellâ'. Dhâddhi, karena tako'na ka Ghustè Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," sè orèng sè tako' ka Ghustè Allah beri jalan keluar dhinèng Ghustè Allah, "wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ya, mon la towa ngajhâk ta' ghellem, ya pantes. La towa. Aok ra, njuwa'. Ya, la towa. La kèro', la kèltop ro dâmma, jhâ' èlang, nemmo ta' bhunga èlang ta' sossa rowa. Hah? Namong ghi' ngodâ. Tahes. Ghi' tahes ghi' nangan. Tao tahes ghi'? Eh? Ghi' tahes ghi' nangan. Ghi' menarik. Manèka mangkèn nèka modus macem-macem, ponan. Termasuk para asatid nèka sè dhâddhi target. Pertama, ngarayu-ngarayu, dâggi' bângal video call. "Pak Ustadz, ndak pakai kerudung?" "Oh, nggak apa-apa, ndak apa-apa. Saya menganggap sampean sebagai saudara saya, anak saya." Molaè lagghu', kemanjhângnga ta' èpasang. Arè dâggi' pada akhir buka kabhi screenshot, Pak. Sret, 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 ngancam. "Bâ'en mon ta' mèrè pèssè ka engko', Pak Yai. Ya' mon kakè nablak, Pak Yai, bi' engko', Pak Yai." Sè bâriyâ, mon ta' enjâ', tettep cammer kakè. Ta' nemmo èra bâ'en ka budi. Ghi mon kaulâ pajhât la ta' narèma dâ' telpon nga' nèka, Pak. Ta' jelas ta' narèma. Ghi mon èpatabâr, ya, dâ' nyamana èpatabâr. Manabi kasokan, ya la kasokan bhâi. Ghi mon pon telponna la bânnè osom, la bânnè musim, tako' pona. Bahkan tahadus binè' mah, nomer sè ta' nal-kennal kaulâ ta' pernah nangka'. Kecuali bâdâ pemberitahuan, "Maaf, Al-Fakir dari Madura, nèka, nèka, mau minta izin untuk telepon," buru ngangka'. Dimon adâ' nomer la bânnè terro ma bânnè enten, ghi kèng la pancèn ta' kenceng, ghi la tako' din-dâdin ghellâ'. La tako' nè-bânnè, ro. Molaè iyâ tao sapon telpon, la nè' langsung, la nè' dâ' iyâ. Bismillahi katè-katan. Iyâ, karo katè-katan ta' tèka tonggu. Dhâddhi, mon bâdâ rèng ngajhâk, binè' pas ajâwâb, "Engko' tako' ka Ghustè." Wah, nèka orèng nèka rèng hebat, nè. Dzata jamalin, raddhin, soghi. Paḍik pangaruh orèng. Dhâddhi napa rato, ana'na rajâ, permas ompamana. Wah, ollè rèya pas hebat wis. Tapi dengan cara-cara kotor nga' nèka, "Inni akhafullah," tako' ka Ghustè Allah. Wah. Jarang nèka, mangkana ollè keistimewaan paghi' neng arè kiamat ollè pangopan dâri Ghustè Allah. Taib. Nomor sanapa? Nomor 5. Wa rajulun, lan wong lanang, dzakara kang dzikir sapa si rajul, Allaha ing Ghustè Allah Ta'ala kang Maha Luhur sapa Ghustè Allah. Ta'ala kang Maha Luhur sapa Ghustè Allah, khaliyan hale sepi. Fafadat mongko mili, brebes mili. Fafadat mongko brebes mili. Otawa drodosan mettu banyu mripate. Fafadat mongko drodosan brebes mili apa ainahu mripat lorone rajulun minad dam'i saking eluh, eluh nèka banyu mripat, brebes mili min khasyatillahi, krana wedi marang Gusti Allah. Bâdâ orèng è teng-pettengnga, è tengnga malem, adzikir ka Gusti Allah, sampè' nangès ka Gusti Allah, enga' ka dhusa. Enga' dâ' ma'siyat lambâ' sè èlakonè. Enga'-kenga' pajhât, èsoro nga'-kenga'. Bahkan mon enga' dâ' dhusa sè marè èlakonè, soro tobhâdhi nèka. Lagghu' adzikir polè, enga' ka dhusa sè èlakonè engko' pernah dâ' iyâ. Soro tobhâdhi polè. Dhâddhi tong-sèttongnga dhusa nèka èsoro tobhâdhi. Baru nèka tobhât ongghu, Pak. Mon secara global, èngghi. Tobhât secara sakabbhi'na. Tubna ilallah, tubna ilallah, tobhât ka Ghustè Allah, tobhât ka Ghustè Allah. Tapè è dâlem setiap arèna nèka dianjurkan untuk selalu nga'-ngènga' ka dhusa sè marè èlakonè. Adhu, ko' bilân marè rowa. Enga', sakalè nèka soro tobhâdhi. Astagfirullah. Atobhât abdhina, Ghustè. Nyo'ona sapora, ya Allah. Tengnga malem nga'-kenga', èlèng-èlèng. Ko' marè dâ' iyâ, ko' marè dâ' iyâ, ko' marè rowa, marè rèya. Pas nangès ka Ghustè Allah, tako' ka Ghustè Allah. Iyâ, marèpat rèya ghu-lagghu' sè ta' bhâkal nangès neng arè kiamat. Di saat mata nangès kabbhi karna tako' saat nèka. Sabâdâna mata nèka adâ' mata sè ta' nangèsa. Sabâdâna mata. Nangès kabbhi neng arè kiamat nèka. Kecuali mata sè toman nangès karna tako' ka Ghustè Allah, arèya mata sè ta' nangès ghu-lagghu' neng arè kiamat. Kan bâdâ sebagian ulama entar ka dokter mata. "Ustaz, mon panjhennengngan nèka pagghun nangès, mon panjhennengngan nèka pagghun makalowar aèng marèpat, sakejjhâ' aghi' sampèyan buta. Sakejjhâ' aghi' sampèyan buta. Karna neng kedua matana panjhennengngan nèka pon, ampon bâdâ genangan air sè ta' mungkin, ta' bisa sampèyan tetep nèka aganggu ka marèpat panjhennengngan. Panjhennengngan ta' bisa sehat selama panjhennengngan ghi' pagghun nangès. Bisa jadi sakejjhâ' aghi' sampèyan bisa buta." Èjâwâb, "Dinah. Mon bânnè engko' sè nangès sè, dhu sapa polè sè nangèsa? Jhâ' larang sèngko' nangès ka Ghustè Allah, bângo' engko' mèlèya buta, mon engko' ta' bâgiyâ nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Adâ' pemadam kebakaran, Pak, ghu-lagghu' neng akhèrat nèka sobung. Mon mangkèn ghi' bâdâ pemadam kebakaran nèka bâdâ. Nelpon damkar, pemadam kebakaran. Wah, damkar, arè lebbi laris mangkèn damkar nèka. Bâdâ rèng kennèng rampok, nelpon damkar. Bâdâ rèng kecelakaan, nelpon damkar. Sabâb mon nelpon dâ' laènna abit sè dâtengnga. Orèngnga ta' èyorus, sepèdana èyorus, lè' sita kadâ' la nebbhus. Nelpon, mon nelpon jhuwa pokon. Nelpon damkar kabbhi mangkèn. Bânnè karo pemadam kebakaran malolo mangkèn sè bhuto ka damkar nèka. Kerampokan, pembegalan, pencurian, kecelakaan. Apapun nelpon ka Damkar, karena nèka pon nolong ongghu nèka. Tanpa pamrih nèka. Èpatè'è kadhu apoyya, èsalamettaghi bhârângnga. Mon nelpon dâ' jiyâ, ta' èpatè'è apoyya. Dhunnyana paghemmet. Ah, ini barang bukti. Ndak bisa. Kecelakaan di jalan, laka. Harus nebus. La pèssè polè, la major polè, pantes bâdâ judul Bayar, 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 jâ satèya. Ko' ta' ngoca', ko' ta' koyoko. Kèng karo nèrowaghi. Mangkèn nelpon Damkar kabbhi, neng akhèrat jâ' adâ' Damkar, ghu. Sobung Damkar. Pemadam kebakaran nèka sobung. Sè bisa matè'è apoy naraka rèya. Aèng matèna. Sè nangès karena tako' dâ' ka Ghustè Allah. Nyogo'a sèra. Adâ' sè kennèng sogo'. Malaèkat ta' kennèng sogo'. Oh, malaèkat, kaulâ andi' binè duwâ' kala' sè ngodâ, tadâ'. Malaèkat, kaulâ andi' dhunnya bânnya' paro èdhâng, saparapatta kaulâ pon sè tello parapatta sampèyan. Ta' baju. Ta' kennèng sogo' malaèkat. Satu-satunya pemadam kebakaran paghi' neng arè kiamat, arè, aèng matè rè. Mangka mon ta' bisa nangès, soro ngès-menangès, Pak. Mon ta' bisa nangès, soro ngès-menangès. Rajâ nèka ghânjhârânna orèng nangès ka Ghustè Allah nèka. Aèng mata sè aghili Al-Imam Ali Zainal Abidin nèka andi' julukan Al-Bakka, As-Sajjad. Dâri segghut nangès sampè' neng kedua marèpatta nèka bâdâ lampetta aèng mata, ngeccap ngaè songayan dâri segghut ghâbây nangès ka Ghustè Allah. Orèng rè mon tako' nangès, Pak. Orèng mon tako' mesthè nangès. Tako' apa'a bhâi. Tapè kulâ sampèyan nèka tako' ka Pangèran kèng ta' toman nangès, tako' ka naraka kèng ta' toman nangès. Nangès. Tangèsèn dhusa nèka. Mènta ka Pangèran sopajâ èsapora, ètotopè paghi' neng arè kiamat. Sanèka. Nah, nèka orèng lakè' khalian sè tempat sè seppè, bânnè è adâ'na orèng. Apalagi è adâ'na kamera. Live. Waduh, la ta' gao' jârèya. Khalian fafadat ainah. Adâ' orèng è tempat è seppèna, pas kalowar aèng matana, aèng marèpatta. Èng tèngal la. Sampè' nyapcap. Jhâ' nya'-bânnya' sè capcap bhâi. Bahkan aèng marèpat sè nyapcap dâ' sèttong bhâdhân, teppa' ka pokang, teppa' ka bettès, teppa' ka tanang. Maka tanang nèko ghu ta' bhâkal èkello' bi' apoy naraka. Aèng marèpat sè ghâgghâr dâ' anggota bhâdhân, jhâ' osabè jârèya. Ocol lantor sè ghâgghâr ka'emma. Bilâ ghâgghâr ka pèpès, sampè' ghâgghâr ka pokang, ghâgghâr ka bettès, maka bhâdhân sè ècapo' aèng marèpat, aèng tèngal sè karana tako' ka Ghustè Allah, paghi' ta' bhâkal taseddhing apoy naraka. Mon ta' bisa nangès, soro ngès-menangès. Soro ngès-menangès la. Soro ging-magingging. Iyâ, dâ' remma ngès-menangès, ro, kana' kènè' kan bisa ngès-menangès. Kan nangès ongghu, Pak, napa? Ngès-menangès. Yatabaka nyamana. Mon ta' bisa baka, yatabaka, ngès-menangès. Dhâddhi, orèng sè nga' nèka ghu-lagghu' sè bhâkal ollèya pa-opanan dâri Ghustè Allah. Adâ' pemadam kebakaran, sobung, ta' bisa, matèna apoy naraka ta' bisa, Pak. La ilaha illallah. Ta' maso' kabbhi bâ'-abâ'na. Adâ' kabbhi hajâna. Cinta karena Ghustè Allah, ya tadâ', buru mon èberri' otangan. Pemimpin sè adil, ya rèpot. Èajhâk orèng binè' raddhin sè soghi, èkoca' rejhekkè nomplok, ya waduh, ma'don rèya. Rejhekkè nomplok rèya. Jhâ' ngarayu bisanna tandhâ, pas èajhâk, kobâ kateppa'an rèya. Ambo, jhâ' nola'an rejhekkè kana' èko, ta' andi' rejhekkè ongghu èko. Ta' maso' kabbhi, Pak, dâri bâto' rèya. Hajâ, la wallahu a'lam mon sampèyan. Mon kaulâ jhâ' thak-lathèk kabbhi, èajhâk orèng ghellem metto. Hajâ. Terros apa terros? Nangès, cè' rèpotta. Ghi' ta' onèng dhusana apa bâ'-abâ' nèka ma' pas sampè' ta' èpanangès bi' Pangèran. Taib. Nomer 6. Wa rajulun, lan wong lanang. Tasaddaqa, kang sedekah sapa rajul, biyaminihi, kelawan tangen-tengene, fa akhfaha, mongko nyimpen sapa rajul ha ing sedekah, nyimpen an shimalihi, saking tangan kiwane rajulun. Bâdâ orèng asadhâka èsempen dâri tanang kacèra, tanang kananna merri', sè kacèr ta' tao. Jhâ' bârâmpa-bârâmpa ta' tao. Anèka kok bâlessâ langsung dâri Ghustè Allah. Napa bâlessâ? Neng arè kiamat bhâkal èberri' ong-naongan, èberri' pa-opanan dâri pa-opanan arsa Ghustè Allah. Orèng lakè', orèng sè asodako bi' tanang sè kanan, tanang sè kacèr ta' tao. Jhâ' ghân orèng sè tao. Sè kacèr ta' tao. Mangkana sulit, pacet rèpot. Mon ta' èkabâlâ, tako' ngaku ta' sadhâka bi' orèng. Otabâ sè sadhâkaè, mon ta' èkabâlâ, tako'. Tako' ta' dâpa', tako' ngaku kèla engko', kabâlâ bhâi. Dhâddhi padâ sulit kèya. Sè narèma ya tako' ta' ngaku, sè narèma sadhâka ghellâ' tako', tako' ngaku ta' èsabâ', sè asadhâka ya kabâtèr ghi' tako' ta' dâpa'. Dhâddhi padâ rèpot, ta. Kaulâ ta' ngoca' orèng sè nyebbhut nyamana èsadhâkaè sabâriyâ juta, sabâriyâ ratos èbu pas èsebbhut nyamana. Enten. Kèng sè jelas ghânèka, ponan. Ta' bisa nèka, ponan. Buken nèka. Orèng sè istimewa bân bhâkal ollèya pangopan neng arè kiamat, tanang kanan asadhâka, sè kacèr ta' tao. Èsempen ongghu bi' sè kanan nèka. Ta' tao. Bahkan sebagian daripada orèng-orèng sè soleh, mon asadhâka nèka maaf, dâ' orèng sè ta' ngatèla' marèpat, to. Sopajâ ta' tao dâri sapa sè berri'. Otabâ nyoro orèng. Sèngghâ ta' tao sè aberri' bânnè engko'. Orèng sè aberri'. Padahal abâ'na, kèng nyoro orèng. Kèng ta' ngabâlâ, kabâlâ jhâ' dâri engko', ya kabâlâ. Kèrèm salam dâri engko', ya tao moro orèng jiyâ. Jhâ' la kabâlâ jhâ' dâri engko', pokok la bâ'na terraghi jârèya. Orèng sè èberri' ta' tao, sakalangkong, sakalangkong dâ' orèng jârèya. Mator suwun dâ' orèng panèka. Padahal bânnè panèka sè asadhâka. La nèka termasuk sadhâka tanang sè kanan, sè kacèr ta' onèng. Foto, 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 foto. Zakata èbâghi, sadhâkana èbâghi, amplop èbâghi. Wis, wis, wis. Èngghi, ghi ta' ponapa. Sokor sampèyan aman, ta' andi' sèfat sombong, ta' andi' sèfat takabur, ghi ta' ponapa. Mon pajhât sampèyan aman, kèng mon ta' aman ajjhâ'. Mon èpojhi ghi' senneng, mon ècacat ghi' todus, ya wis ajjhâ'. Dhâddhi mon èpojhi bhâreng ècacat nèka padâ, ya aman berarti ponan. Aman. Masè èkataowè orèng ta' apa-apa. Kèng mon kèra kaulâ bi' panjhennengngan nèka ta' aman. Otabâ sampèyan asadhâka kèng orèng malè atoro', mon ta' ngabidhi, engko' mon ta' ngabidhi sè asadhâka, ta' masalah. Ko' nyabâ' sabâri' ka masjid, ko' nyabâ' sabâri' ka langghâr, ko' nyabâ' ka jamiah. Aro tangghung ko', aro tangghung rèya. Dhâddhi orèng malè amuncul, malè orèng padâ anu, ghi ta' masalah. Sopajâ ètoro' bi' orèng, sanèka. Tapè èngghi sulit nèka, ghi mon sè sodako sè samar nèka, èngghi sodaqatus sirri. Sodako sè samar nèka sè kanan aberri', sè kacèr sè kèra ta' tao. Sè terakhir, wa rajulun lan wong lanang mu'allaqun kang, wa rajulun lan wong lanang mu'allaqun kang gantungan apa qalbuhu atine si rajul, gantungan bil masajidi kelawan masjid, bil masajidi kelawan pira-pira masjid. Wa rajulun lan wong lanang mu'allaqun kang gantungan apa qalbuhu atine rajul bil masajidi kelawan apa? Masjid. Orèng lakè' sè atena terhubung kalabân masjid. Masjid dimma? Masjid kamma bhâi. Entara nangghung dhuhur, dâmma dâ' Probolinggo, duh. Arè sakejjhâ' ghi' dhuhur, masjid dimma dâ' ghi'? Entara kamma? Dâ' Sorbhâjâ, dâ' bârâ', duh. Arè nangghung asar, masjid dimma dâ' ghi'? Abhâjâng asarè dimma? Masjid dimma? Dhâddhi masjid tok sè èpèkkèr dâlem atena ghellâ'. Lah nèka termasuk ghu-lagghu napa? Orèng sè bhâkal ollè ong-naongan dâri arsy Allah neng arè kiamat. Orèng sè atena aghântong kalabân masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ pertanyaan, "Ustaz, kenapa perempuan kok ndak boleh ke masjid, sementara ke mall ndak apa-apa, ke Dermulen ndak apa-apa, ke pasar ndak apa-apa?" Kalau ibadah itu diatur oleh agama. Selain di luar ibadah, ya terserah. Mon urusan ibadah, jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Ka pasar rèng binè' ta' apa-apa. Dâ' mall ta' apa-apa. Wa' dâ' Sandang Ayu ta' apa-apa rèng binè'. Anèng ka masjid ta' ollè. Akhèrra rammèyan masjiddhâ, rammèyan pasarra tèmbhâng masjiddhâ. Mon la bân urusan ibadah, jhâ' ngala' karebbhâ dhibi', jhâ' ngangghuy okoran dhibi'. Orèng binè' ka masjid ta' ollè mon pajhât nambâi fitnah. Mangkana can Kanjeng Nabi, "Khairu masajidin nisa qa'ru buyutihinna," ghus-bhâghus masjid rèng binè' lem compo'en. Karna rèng lakè' sè ètuntut, rèng lakè' nèka sè kodhu bânnya' amalla, rèng binè' nèka cokop husnut taba'ul, abhâktè ka rèng lakè'. Nyadhiyâ'aghi kaparlowan orèng lakè', ampon nèka pon sowarghâ ponan kaangghuy rèng binè' ponan. Adapun rèng lakè' ka masjid, bâdâ ancaman, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." Ta' samporna sholatta orèng sè sema' masjid kecuali dâlem masjid. Nèka kèra rèng lakè'. Dhâddhi mon bâdâ rèng atanya, "Ka masjid ta' ollè?" Ya, ka pasar ta' apa-apa. Aro ta' apa-apa. Jhâ' rèng rowa bânnè ibadah. Mon ibadah jhâ' bân-saroban. Dâ' masjid ibadah, dâ' pasarèyan rèng binè'. Ta' ollè, Pa'. Mon bâdâ ikhtilat, haram. Aslina rèng binè' ka pasarèyan nèka karna rèng binè' bânnya'an ta' kowat, ta' mampuna. Ngaèngan sabârâng. Ta' bhâghus. Mon rèng lakè' soro ziarah ka, èsoro ka pasarèyan, èsoro ziarah. Tapè mon rèng binè', mon bâdâ ikhtilat, lakè' binè' apolong, ya apapun, jhâ' rèng berjamaah, bi' mon ta' èberri' satir, ta' ollè ghânjhârânna berjamaah. Sanèka, dhâddhi èator mon urusan ibadah nèka jhâ' bân-saroban. Bâdâ aturan sè èator kalabân aghâma. Ikhtilat nèka ta' ollè, pur-campur ta' ollè dâlem ibadah. Sè ollè, iyâ neng tawaf rowa, ta' bisa èhindari. Tawaf lakè' binè' ta' bisa èhindari. Tawaf khusus lakè', tawaf khusus binè' ta' bisa, Pa'. Èngghi. Dhâddhi molaè oro ka masjid. Jhâ' dhâng-kadhâng orèng ghi' ta' maso' mènnya' la maso' kadâ' rèng binè', la imam ghâr-ghâr sè molè ta' khusu'. Senggra'-sengan malolo, ya. Dhâddhi mon sè dzu hai'ah nèka ta' ollè. Sè abâk lètèr. Ghi mon sè burè mason, ta' apa-apa. Bu fresh care, ro, sè ngarep, la. Dhâddhi, pètto' orèng nèka sè bhâkal ollè pangaopan dâri Ghustè Allah. Jhâ' sajân ghulâ sampèyan ghi' ta' maso', rè. Kèng jhâ' putus asa, mandhâr moghâ bisa ngalakonè taka aponè' sakonè'. Amin, Allahumma amin. Pemimpin sè adil, pemuda sè semangat ibadah dâ' ka Ghustè Allah, orèng lakè' sè èajhâk bi' orèng binè' untuk perbuatan zina, tetapi nolak karena tako' ka Ghustè Allah, orèng lakè' sè nangès è tempat sè seppè, sampè' kalowar aèng marèpat, nangès karena tako' ka Ghustè Allah. Songkun bânnya' pembahasanna nèka, kèng bâkto sè ta' nototè. Nomer lèma', orèng lakè' sè asadhâka, sè kanan, sè nomer ennem, yakni orèng lakè' sè asodako, sè kacèr ta' ngataowè, sè terakhir, sè nomer pètto' èngghi panèka, orèng sè atèna bergantung kalabân masjid. Ya, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ salamet dhunnya akhèrat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin.